Nyob rau ntau txhiab xyoo dhau los tsis ntev rau lub sij hawm thaum ntawd, muaj ib lub rooj vag uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nws muaj cuaj tus ncej zeb uas nws tau khov ib feem kiag ntawd ces nws tau khov ua av tag, tab sis cuaj tus ncej zeb nws tseem nyob khov kho li qub. Cuaj tus ncej zeb ntawm no kuj muaj ntau haiv neeg los yog ntau pab neeg uas tau mus pom. Tiam sis thaum lawv mus pom lub rooj vag ncej zeb ntawm no tag, ces lawv kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, vim qhov lawv tsis muaj tsab peev xwm uas rov qab los txog vaj txog tsev los piav tej keeb kwm no rau tej me tub me nyuam. Yog li ntawd qhov no yog ib zaj dab neeg uas txaus ntshai thiab lom zem nyob rau hauv peb Hmoob zaj keeb kwm. Yog li ntawd nej leej twg thiab puas nyiam mloog peb Hmoob cov keeb kwm ua ntu zus? Yog tej leej twg nyiam no thov kom like kom share rau kuv, kuv mam los piav peb Hmoob cov keeb kwm ua ntu zus rau peb sawv daws tau mloog. Kuv paub peb Hmoob cov keeb kwm li ntawm 70% uas yog peb Hmoob los rau sab teb chaws Los Tsuas, muaj cov tub zuj txuj thiab muaj cov neeg heev uas tau los ploj tag rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no lawm, uas yog peb Hmoob cov txuj ci uas tau los ploj ntsiag to yam peb Hmoob tsis paub tias peb Hmoob cov txuj ci yog dab tsi tiag tiag. Yog koj yog ib tug neeg xav paub thiab xav mloog thiab no